08.03.2014. godina, seniori, prvo puštanje. Guske otaraše ih dole. Evo i ovamo. Evo i ovdje su. Evo i idu da. U krošnju. To su grali. Vodoši tamo na lepo za žurno. Uzvodno, polako ide voda. Ide voda prema lepo vreme. Dače. Izmestili su sad. A? Ne vidim ih sad ovdje. Aha, evo i ovdje gore. Ekipa, Goranova ekipa, seniora. Ne. Ma duo vetar pa... Prvi trening.